media korte aphan kardom pajirlo, kardom. Mane Meghalaya lapen ke Karbi Anglong border laso aputhak meeting do pusi pu, dak Assam pen Minister Pijush Hazarika, Pijush Hazarika vang pusi pu, data kevang kanghu ason. Mane pak aphan pachinine pin pensi laso kevang pusi arjulong laso media along. Lapen ke actually ke laso meeting, border meeting pulote lake all political party aphan hanglap nangji lake. Non ke nelitum media along theklonglo. Laso meeting along ke rong asar rup asar aphanta hanghe, lapen sorkari gaonbura aphanta hanghedet pusi arjulong. Lasi laso meeting abang ke actually ke chokkedet ason pinaklo. Lapen dak Autonomous Council pen kachetoidun Elwin Teron akehai, lapen ke MLA akehai Rupsing Teron, alangtum aphan ta chetoidunlo Autonomous Council pen. Sita Autonomous Council, Karbi Anglong Autonomous Council aphan aman peng pipe pin pusi kachethang. Lasi hadak ke Sixth Schedule area ke longle amalik abang ke Autonomous Council henlo. Jongsi Autonomous Council aphan le man pipedet pulote, labang ke, laso meeting abang ke lake injustice pinaklo. Lasi nelitum pudangji next meeting ta dolang pusi arjulong. Lasi laso meeting abang ke nelitum pudun nelitum je ladak all political party aphan hanglap nangji lake. Dak rong asar rup asar sorkari gaonbura pen chenglok kethe keding, intelligence atum ta Karbi a-leaders atum aphan abang ke dodun long nangji pen ke ningje long nangji. Non kedamtang meeting along ke Elwin Teron aphan ta paningje longledet pusi pu. Lapen ke jongsi ningje longle pulote lake laso meeting abang ke meeting ta donak asonlo. Emethang adim, emethang ajaga along jongsi ningje longle pulote kepulo. Lake ningjedun longvek nangji pen ke la jitu border along jitu kaimat hurisai laso ke pangsam nangkok ke. Athe pima non ha Meghalaya pen komane komane chomang atum pusi pu ta kali ne kalang ani. La Arlong Kuari along ta kether dun. Lasonsi rong asor aphan abatai batai. Lapu jo. Lapen Khanduli along check gate ta lata phri damdak. Lata Assam Police athengno masi kephri. Lasi lason abang ke avedet nangji. Dak ke border pulote dak ke full security do nangpo kaita. Ladak border along pangsam jinji pulote lake dak police ke kai mata patrolling mari ver nangpo. Day night patrolling mari nangpo. Lapen rong asor hadak kai ateng chedam chevang choklem chodam long nangji rong asor aphan. Hadak pasik sak sedet nangji. Lapen ke Conrad Sangma aphan, CM aphan neli chiningriji. Je situation abang ke kada pangsam nangji aphan alangli ta bor-i nangji lapu. Athe alangli abang pangsamde non ason amek jang nongjoi pulote labang ke mo aphi ke control un-edet tahai. Non la Manipur li ke tribal area si bhong re ason. Ladak ta lason pulote mo siksak daji lasi lason a problem avedet nangpo dak Karbi Anglong pen Meghalaya border along ke ingsamjin tangpo. pen rong asor aphan pasiksak nangne, pen la development amen pen hapu Meghalaya sorkar lapu along nangklem nangnelo, lapen lason klem pulote lake isi kachebhong ason binakpo. Lapu alongle ta, Karbi Anglong alongle ta nelitum ta pitekthe. Lapen ke bang alongle mane jitu Meghalaya alongle ta nelitum abangke, NA ba nelitum abangke, lason mane chera MD abotai tin ta. Athe pima nelitum abangke ingsamjin ahako pen ta kedo. Lasi ingsamjin pensi nelitum ke dolong vang nangpo. La Karbi Anglong arat atum abangke kachebhong kachingchek pen ne abangke ning hanghe itum abangke. Lapen ke dak ke kachebhong nangji akam ata ave neli lang-et-lo. Athe pima ladak natural boundary do. Lapen ke pillar do, permanent pillar do. Pen laso 1951 si demarcation kori tang labangke. Lake Central Survey of India, Central Government, ladak ke isi border ke thik tang do. Lapen ke ladak ke nangcherai ta mate un-e. Athe ladak abangke lam-et Sixth Schedule area lake, Autonomous Council ti amalik lake, longle amalik abangke. Lasi ine lapu gondogol thap aret abang ta ale ave Khasi atum ta. Mane ingsamjin pen do abangsi, dojoi abangsi medi. Thangbak be pu tribal angbong pu chelang selet, ba lason chether chehap lason abang nangne. Pen ke ale ta ave laso akam ke. Bang churung, bang nangchurung chot alam, bang alam ekroi nangne Khasi atum ta. Lapen nelitum ke kedo thipji. Karbi Anglong arat border along kedo arat atum abangke nelitum ke kedo thipji. Nelitum ke methang alongle 1951 abang Central Sorkar pen nangpi-etlo. Nelitum abangke bang alongle ta dorkar. Lapen ke nelitum ba Karbi Anglong alongle abangke lake pithekthelo labangke. Aphrang pen thandaklo. Pen la Give and Take policy abang rejected labangke aphrang pen ta thanbomlo. Lasi non kevangji situation abangke mesen nangpo. Pupu asorkar atum chingki chethan pame nangpo la pangsamjinji abangke. Ladak ke border dispute alam ave dak ke. Monit atum aphansi kethan pangsam nangpo. Je nangtum chebhong nangne, chingchek nangne, ba ther hapri kam keklem dun along abang chongdat, ra rong asor chongdat kechoklem chodam along abangke pasiksak dunri pu abangsi pu thim nangpo. Lapen hadak jitu outpost abangke kaita full security pinangpo. La nelitum 19 Dhansiri APHLC pen choningrilo. Lapen ke day night patrolling mari nangpo. La police, CRPF atum patrolling mari nangpo. Lapen dorkar de army ta dak deploy kori nangkokpo. Lasi neli ahin pen administration atum aphan choningri, laso nangcherap nangchetongdunji aphan. Kardom. La Meghalaya border along ilitum kadokave ta Inglongso arat ta ilitum laso alongle border along chetheklong pronglo. Lasi non kevangjilang ta la Karbi Anglong alongle abangke nelitum asap ta Meghalaya aphan pithekthe. Lapen la ahoi adui an abangke nelitum ke Karbi Anglong alongle an abangke nelitum ke aphrang pen ta ahoi haladak border dolo. Lapen laso kedo ateng an abangsi nelitum abangke la kadokave sitame nelitum abangke Inglongso akhei an abangke nelitum ke chedovet long nangpo. Lasi kadokave Karbi Anglong Council lapen CEM, EM la kadokave aphanta choningrilo, la asap ta Karbi Anglong alongle abangke nelitum abangke bang akhei aphan ke nelitum ke pethekthe. Labangso press meet kepha alamthe abangke ahokpet alamthe pulo tangte la border aphuthak. Lasi laso alam ningje aphrang, aphrangsi neli media korte aphanta choro parpiklo kevang apot. Lahelo non border aphuthak non malom suluk suda temon sonsi nangjabom angbom pen non tame Meghalaya border along tame ingtontedetlo. Lasi halabangso border along kedamtang ahut tame CM alangli Doctor Tuliram Ronghang tame ningjelo. Longle ke inchi isi ta pidekthe pu. Sitame labangso longle inchi isi ta pidekthe pulo tangte kopi apotsi pini anta pangsam thekthedet ma? Labangso karju isi dokoklo. Lapen la chot ta kali, border pu tangte Nagaland ahoi along tame kaike sitame ladak ilitum klardak ingsamjin pen dolongle. Lapuson athaksi Langkaijan ahavar sitame border along ta nonpu ta chordak pen paklang thekthedet. Lasi lahai aphuthak pu tangte aphrangsi ilitum ke kenangsot mate ilitum kacherai vek nangji abangke longle helo, mate ilitum alongri helo. Non anta ilitum alongri ke ladak helo, ilitum alongri a-border lo ba dak helo, ilitum ahima lo pu non anta chordak jongdak thekthe pu tangte labangso suluk sedak timon ke dobomjilang, mate dobomjima pusi mathaponlo. Athe labangso ahoi jongsi kecheng pen pudaklo, paklangdaklo pu tangte hala Meghalaya asor ta lapu Karbi Anglong avedet nangji, Karbi Anglong asor ta hapu damdedet mati. Lasi damdedet pulo tangte lapen halatum ta nangkevangji aron avelo. Sitame laso chordak lapen halabangso border along ingtangkring pen ilitum non anta me protest nangthedet pusi laso atemon ke non anta me ingsamredetlo. Lasi labangso pangsamji aphan mo aphi Manipur along situation ason, mate Manipur along non suluk sedak atemon ason dak ta nangjapdetji mene pu pen, laso pen aphrang ilitum kachesik mek lapen ilitum kachekhangdun mek abangke non pen ingtangkring pen do nangji pulo. La chot ta kali, ilitum ke border along, kaprek kaprek a-border sitame ilitum non ta thekponlong. Hadak sitame hala Meghalaya along ke thekdunlong pen ason mo Nagaland atum ta nangtong tahai. Mate lapu Nagaon district ahoi atum ta nangtong tahai. Halahai atum ta, halatum kacharli pen mo jongsi la nangteklo pu tangte ilitum ke konatlo, pulo ma pulo ma. Lasi labangso pupu border along, labangso vangve aphrang, aso atemon vangve aphrang, labangso atemon vang pavang longledetji aphan lake Karbi Anglong Autonomous Council atumsi labangke cheparideng pamesi, langno pamesi labangso protest nangji pusi nelitum choningri. Border aphuthak la. Lapen ke non Langkaijan sitame kedamtang sitame eviction damlo. Ta eviction dam sitame dak helo hoi pu jongsi ahoi chinine pameme pu tangte eviction kedam ta kopi ale lote. Hadak ke arje paklang nangchot aphan ma, mate hadak ke kelang nangchot aphan lo. Lasi halaso adim tame jongnam dak thek nangji pulo. Non pu tame jongdak thekthe. Kodak ne hoi, kodak ne chinine pinsi eviction dam asi, ladak ke pale damdedetlo, ahoi chinine masi vangro pu alam ke lake chetherak nangji pulo. Ahoi chinine pin eviction pu ke nahok ta ave mati. Ilitum longle ahoi aphrangsi ke chini pame, a-map do pame, la-an pen ke Karbi Anglong lo, la-an pen Nagaon district lo pu. La chini pame ka, det si le eviction dam nangji pulo ke. Labangso chini damde pinsi eviction dam pu ke. Eviction apali damde mati, Ambari an pali damde. Pi pulo tangte abangke ingtangkring. Border longle ke abangke cherai thekpik, mate cherai kluk. Sitame ili Karbi atum ke kopilo te dak do. Lasi ladak tame aphrang aphrang tame laso atemon langno do. Lasi halahai along tame nanglerok ta the. Son thaksi Nagaland tame, son thaksi lapu Golaghat border tame vangji laso atemon ke. Lasi labangso atemon kepavang longledetji aphan lapen border along border thik pi pame nangji lapen paklangdak paklangdak nangji laso ahoi along ke. Lasi longle phelang abangke Karbi Anglong chot, Karbi Anglong pen Dima Hasao bus tame lapen la non nelitum APHLC ahoi pen ke longle ke inchi isi ta nelitum pidun thekthe. Akaprek district aphan ke, lapen akaprek state aphan nelitum pidun thekthe. Lasi longle abangke nelitum ipi aphurung, phu phurung, po phurung, pai phurung pen kedo alongle phelang ke nelitum ekdom asap ta pidun thekthe. Lasi chekroidunde. Lasi kedamtang sitame give and take policy pu ta hangjolo. Sita labang te aphrang ta reject lo lapen non sitame pudunle thonlo. Labang ke nelitum chekroi thekthe. Lapen kedamtang hala Piyush Hazarika alangli kevang pusitame halason akedam ke anu kaprek atum kopi pusi chinidun longledetlo. Mate kopi pusi ningjedun longledetlo. Labang ta karju pado. Athe nanglitum jongsi labangso chingvai doji, mate labangso amei hadak phaji putangte Karbi Anglong lo organization do-an aphan ta hang pangrup pon pensi haladak chingvai le nangji pulo. Halaso border, athe laso border aphuthak ke lamso kali lo ke. Labang ke thetan alam pinaklo. Lasi labangso pangsam seraiji aphan, lapen labangso border along chepaking seraiji aphan, 1951 pen koso ahoi ma halaso ahoi ateng pen, lapen kedamtang kaselamtang a-map ateng pen, labangso ateng pen a-map Karbi Anglong thu vangvedetji aphansi, la Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan sitame choningri parpiklo. Lapen ke labangso ahoi along non prapjin pen pangsam aphansi choningrilo. Kardom.